Kirekano kiugaga ati Ngai amumerire maita mere thini wa andu aria manumiriro ni Ngai. Suleiman no omirirwo maita mere ni Ngai na njira na aumirirwo akiurio ukwenda ati akiuga Mwathani ni ndire mwega muno kuona ati ni njitikirikite ati tongoria andu aya he ugi na nigetha ahote kumatongoria. Mwathani arogocwo na hindi ria akiheirwo ugi wake Ngai amuhe amwirire atiriri ona to ugi ngukuhe ona utonga ni ngukuhe uria utari woneka thini wa thi. Mwathani arogocwo na gutiri mundu kagea no tonga ta waku na koguo hindi ria Ngai akimuheire utonga ucio wothe na akimuhe ugi utamenyekaga nginya aiguaga tunyoni tukigamba akamenya uria turaiga. Mwathani atuteithia. Bwana asifiwe. Gutiri mundu wari kiri na ugi ta wa Suleiman na kirekano kikoiga ni ndu wa gukora ari no ugi ucio muingire na akigea na ngumo na ritwa ria mwanya muno ri andu makiambiririe guka kuri we na nginyagia akiambiriria kugia na thamaki na makagia na meirikaniro na thamaki nginyagia akihikithio atumia a nduriri iria Ngai aigite mutikana hikania nao. Mwathani atuteithie. Bwana asifiwe. Suleiman oro uyu niwe agia na atumia cio kirekano kiuga ari na andu tumia 700 na thuria 300 acio othe atumia mari 1000 gutire mundu akoragwo hana uri ungi na atumia aya mari na ngai ciao. Mwathani arogocwo na koguo Suleiman guthukia muno kirekano kiugaga ati akimakira magongona na agithia agithathaia magai cio cieng'eni. Mwathani atuteithia agicinamirira na koguo undu ucio ugikorwo wi warakaria Ngai muno no na kuhana oro kiugo kiage kiugaga Suleiman thutha wa kugerera maundu macio mothe mwanake mwithi mugima na akinyagire hindi ya ukuru-ini wake niho arandika koherethu akiuga maundu mothe ni tuhu wa tuhu. Mwathani arogocwo na akiuga gutiri undu utakurorwo ni ihinda riaguo na niho haha arandika koiga atiriri. Mwathani arogocwo kwi hindi ya gutura na kwi hindi ya gukua na hindi iyo aragia koiga atiriri kwi hindi nginya ithii cia mundu ikaregaga guthia kwi hindi. Mwathani arogocwo nginya okoro ni girovu cia kuona itikonaga wega tani uguo njikirite macicio girovu ciakwa itirona wega uria ndonaga ndi kamundu kanini. Mwathani atuteithia akiandika maundu macio mothe na koguo akiuga mothe ni tuhu wa tuhu no akirikireria koherethu ithatu ikirikirira ri mwari I think ni 25 iraria koiga atiriri. Mwathani arogocwo gutiri undu mwega kana Ngai riria Ngai ahete mundu gutire ona rimwe ria kwagirira ta akene na akenerere utukati wake. Mwathani arogocwo ni undu ucio hindi ria mundu aratu wina uhoti wa gwikondo kenerera muturire waku angikorwo ni urakenerera utwarana na Ngai na angikorwo wina ngwataniro njega na Ngai undu ucio noguo mwega thini wa muturire wa mundu. Mwathani arogocwo njuga atiriri. Mwathani arogocwo ona korwo gikutikia Ngai atuteithia gukenerera maundu maria tureka. Bwana asifiwe. Hau niho ndirenda kurikiriria naho Ngai atuteithia gukenerera undu uria tureka ciugo iria twaragia maundu maria twikaga mithire iria tuthiaga nayo Ngai atuteithia kumikenerera ni tondu tutikona ihinda ringi tari mugunda kona ihinda ringi ria gucoka na nigetha thondeke maundu. Mwathani atuteithia. Hezekia akiri mwega ni erirwo athondeke maundu ma gwake no ihinda riria turi nario gutiri mundu ukero athondeke maundu ma gwake. Koguo ihinda riria wina rio thondeka maundu maku. Mwathani arogocwo thondeka ngwataniro yaku na Ngai thondeka ngwataniro yaku na andu. Mwathani arogocwo akorwo kuri no ndu ukika ihinda-ini riri wina rio Ngai akuhete wamwire ihinda riu ria uru ricoke riuke tondu Suleiman araria koiga atiriri. Mwathani arogocwo ari mukuru na kiugo kingi kiaragia koiga ati hindi iyo agicoka akuire mukuru muno no ndakinyitie miaka 70 ta papa wao. Mwathani atuteithia. Bwana asifiwe. No riri kiria giatumire akinyaga akua tene ni tondu wa gukorwo muturire wake ni awanangire ni uthukangirie ni tondu wa nginya kuhoithio mihianano ya atumia ake. Ni undu ucio Ngai atuteithie hwaini wa muthi tuigua tene tuguthondeka njira citu ni tuguthondeka mithire itu ni tuguthondeka ngwataniro citu ni tuguthondeka. Mwathani arogocwo uguo Hezekia arerwo hau niho ndirarikiriria arerwo thondeka maundu ma nyumba yaku onawe muru ithe witu we ukite guku thondeka maundu maku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakika utakufa hata kama haijulikani siku gani, hakika utakufa. Mwathani arogocwo.
Mathani aragocwo. Ngai atuteithie kumenya ati oma no tugakua. Koguo tuthondeke maundu maitu. Ntondu tutiri na mweke ungi wa guthondeka. Gutire hindi tugakamba gukua ati tucoke turiuke tugate na ndirakuire ndi itathondekete maundu niguo tucoka kumathondeka. Asa ni hinda ria guthondeka maundu maitu. Ngai atuteithie tuthondeke maundu maitu ngwataniro citu aria tuturaga nao tuikaranie nao wega na nigetha Ngai atutarire uihokeku na atutarire ugi ni tondu ni atuhete umenyo ucio. Mathani aratuteithia na aturathime. Twagatha ritwa riaku na twambararia ritwa riaku Ithe witu we uri iguru. Wewe ni mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu mtakatifu na mwaminifu ni wewe. Wewe usikiae maombi ya watu wako na ukajibu. Mwenye nguvu na uwezo ni wewe, na umetuma neno lako Mwokozi na ili lipate kutusaidia katika siku hizi tunapokuwa na nyama mbichi. Bwana, tuweze kujitengeneza na kutengeneza njia zetu na kutengeneza mambo yetu, uhusiano wetu na wewe tuweze kutengeneza vema, na ili Mwokozi tuweze kusimama mbele yako wakati wa hukumu tukiwa na ujasiri kwamba tulifanya yaliyokuwa mapenzi yako tulipokuwa na umili na damu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana utatusaidia. Kama vile neno lako lasema, kama vile ulivyonena na mtumishi wako Isaya akamwambia Hezekia tengeneza mambo yake, nasi tusaidie kutengeneza mambo yetu, kwa sababu Bwana unakuja na wakati huo haujulikani. Tusaidie kukesha katika neno lako na katika mapenzi yako kwa jina la Yesu. Tusaidie Mwokozi kujali mtu na mwingine, na ili Jehova Mungu tuweze kukupendeza kwa jina la Yesu. Kama vile unavyotujali, unapotuwazia mema, nasi tuwaziane mema mmoja na mwingine katika hali zetu zote, tuweze kukuletea utukufu katika kazi zetu na mienendo yetu kwa jina la Yesu. Tulisifu jina lako wewe uliye mtakatifu na mwaminifu, maana utatuongoza na utatuimarisha katika jina la Yesu. Tukufu wote ni wako Jehova, maana mwingi wa rehema ni pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tupigie Bwana makofi na tuendelee.